Kenya ase nyomba ya ejoburai miyo muchiomaneno Nairobi asibara chikwene kiabuna bachikukwanira amagenderero. Ntwatwarige ikarubungali twabunire bunge mpaka next week eligera tonyole libaga tuchikumutarire president yetu ya Kenya ali Nairobi. Ebintu bigo toira Nairobi nebintu bigo usikana mwananchi. President tobwate bono ga Kenya neyemo okuruka omusike William Ruto. President ndeteye governor neyemo okuruka Simbarati n'abajumbe aba MCA kere ward noyo moyo muroche gaiga na bali nominated ku chipati cyabo. Egento kego toira State House etokogenda tuchikubwati ebintu chipara egetikia ndege epare yanene kogenda mpaka Kablong chinyagitari chaito Kansas Center Chichiro bono muna boni ge chiro ya Nyambera twaye 350 million president ya promise ge chiro ya daraja 700 million egetiya itu stadium 600 million ebinte ebina bitotayete koenda kumuboli igegento kende nko batebi State House no to senge njongwa kana tore tax no mugusi omoske Simbarati igale deputy party leader ye chama ya ODM broad based yeto soete chama yane na inje no ODM party leader yane yaso to ODM mwaro de bintu byonsi pipi achire luo Nyanza ochioma bei mate gai 2027 neche toboli gunga chama ye mwaso nkinu mwaletire gusi una broad base ebintu tokoenda kuboli abantu bate batwakorera magoso totagiye tikoboli bate batwakorera magoso. So as leaders no muskema sasateba we have to do a decision and the decision to amekiri oikatoka ende tubwatia magendero yaba ranyora chi constituency cheito una especially kuruga ali sinduete bonchari ali bonchari ntobwate problem ye getikirikia ndege na ndi ntotagetegeti kubuna getigire igo una kiarenge kebe renovated ke nako korani chindege chichinge pia ntobwata mangana machi totagete togende linde torra gose president neto HBS echo pia amangana ye chiro ya ito chiro chito gakorosi chiro especially no ankoru ali chiro sinkoru ye chiro ya sune ka to chiro chito chera boigo amane epara ya ito ekorukuru migori idarachase totagete interchange aise daracha mbiri chi accident chabere chinyinge sana ekiagere pare na baya wenderete iche egenda baka daraja moja aga ige accident chito konya koba nabo ige para ya ito ya keroka ya itira abantu baita bange keroto kwenda Nairobi ebina byo bintu bigo toirororo ntagete ko tayiba bagusiba ito nganto bwate mamo chandons ekiagera chikure chigakare emyaka ebere mutu